masa tua teng thum ah sik ning in tua lo peuhmah a hun zui in gel ni ka cih hi inah. No nong it nong phawk ten kei uh zong inah tutung kong pai ding tak ciang inah midang i theih ma inah keima kudai kong hopih tawm ngiat pawlpi hi uh teh cih kong ngaihna hong gen nuam masa ing inah. Hih lai pawlpi pen ka zak danah tha a ngauh tak ciang khut bek beng lo inah, awng bek lo inah, Tahan a Grace pawlpi khangnote dana tha ngauh takteh dingin khut beng hi cih zak ahi ve. Halleluiah. Tua tak cianga tutung pen tua khai ciang nusiat ding ka hi a, praise the Lord. Tun Grace pawlpi ah hong kikhawm leuteh, pawlpi hong kikhawm leuteh Pasian thupha tawh tunei bang zah pha tam thei lo. Hih zah nga bang pha ding ahi ve. Topa hong piak Grace pawlpi ah maw, Nipi ni zingsang pen mi 800 kim bang pha inah Topa thupha tawh biakpiakna nuam mahmah. Tu inah kum 4 kum 5 bek ka phak pan uh hang inah inn 244 val pha ta uh ngei guai. Hong hasak kei hong lak khut beng sin vua. Halleluiah. Inn pha zah sang inah Topan member kikhawm hong tamsak zaw inah hampha mahmah hi ung. Tua hi inah ko khangnote bang pen thangahte pen tusak miaimuai lo, dingsak ngiat. A ding lo dingte a mailam ah tu kei un ci ka hi ve. Tua ciah tuni a mailam ah tu cih mawk pen a hamham dinga a tu hi nawn lo, praise the Lord. A hamham khuadakdak dingte nawn, praise the Lord. Pasian kammal manpha kong pulak naka ka aw a san pian naka le tu miaimuai ham miaimuai nawn lo din ding ding inah dinsa a kipsak ding khut beng ong ziahziah ding, praise the Lord. Halleluiah. Tua thupha pen tutung tua khai cing po ta henla leitung bei nong khom ngiat ding. Mite inah a lawp penpen pawlpi a cih tak ciang inah Agape hisak ding, praise the Lord. Khut beng kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah, lungdam mahmah hang ei guai. Tu inah 11 le lang sa din na i bangzah man zel? Lah na nui ziau vua. Na i bangzah man zel? Na i bangzah e? Nai 1 maw? Ok, lungdam ei leh. In i man hun khat zong ngen kawm ni ka cih nopna hi maw? Biak kim ei leh a hi ven, i kawm hi sam kei man i sa bi kei maw? Ok, lungdam ei leh. Projector le ma le Luka lian 19 na. Luka lian 19 na. Guai, Lai Siangtho bu pua limlim, khaw lo, Lai Siangtho bu pua pong, hi lo. Lai Siangtho bu pua kha zenzen tengin hong lamto sin vua. Lai Siangtho bu kilawm lo pia pua kha zenzen tengin a. Lamto, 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 lamto. Lapsa lamto, ka laisai, ka paina khempeuh laka Lai Siangtho bu tam a kipuakna pen pawl hi, pi hi na. Topa na puak Lai Siangtho bu nang hong pua ta hen. Hong domto ta hen, khut beng ong ziahziah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ok, Lai Siangtho projector a lem diam, naute a lem diam? Ok, hehpihna tawh. Hello, check, hello, hello. Tata, ka mic zong tawm khat hong khatsak lai vo maw. In, i zat veve gingsak lel ni aw. I zat veve. Hello, hello. Tatate, a cita khaw ka dal zong na laih kik len lun la maw. Hello, check. Ko crusade tapa bawl bel ngaih mahmah henla, ham kiau lo deuh bekin koihsak leute, nuamsa se kai ve vua. In, tuate Sia Pau le Mung bangin ah, crusade lawhcinna pen khatna Kha Siangtho hi a, nihna ah, set van hi ci ngiat hi maw. Ok, lungdam hang ei leh guai, Lai Siangtho hi a kisim thei diam? Na Lai Siangtho bu a neiten hong lem un la, tua ciangin ah, a lem loten hih lai munah en kawm ni na, a ki-en thei diam? Ok. Hi ziau le lai. Hi ziau le. Tutna munmun pana ei thu hi ziau le lai. Guai, mawk peuhmah. Tua ban tutna mun pan ciakciak mawk leute. A hun zang a speaker tawh kuai zaw di ta hiam. Mawk peuhmah. Nuamsa lo ci ei guai tuni tak bel. Nong vik dan a bel. Na sia pian e. Lem lo maw? A pa ta tua lem lo di pi na kingakngaksak ci bang. Miai muai lai zang. A lem lo ding pi a kingakngaksak. Paritate khat bang so kei ta yo. Ok. A pua tengin a simkhawm ni, khat, nih, thum. Jericho khua, sim mawk ve ua, hong en lela lo ding sim ding e. Khat, nih, thum. Jericho khua ah Jesu a lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zekhe a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Ok, Zekhe pen hau maw zawng? Ok, mi ukpa khat hi ci, amah pen siahdong ukpa khat ci. Milian hi maw hi lo? Hong dong siasia, ulian hi maw hi lo? Hau maw hau lo? Ahi hangin amah a tun tom maw tom lo? Mineu maw milian? Mineu maw milian? Milian maw? Jesu a mu zo na? Mineu maw milian? Ulian ci maw ci lo? Tua le mineu maw milian? Pawlkhat ten neu la ci ngam lo, lian ci ngam lo. Mi neu mi lian, mi ngau. Ngaihsun sin vua, JK pen ulian hi maw hi lo? A yang a tun tom maw tom lo? Ngaihsak, ulian hi maw hi lo? Hau maw hau lo? Amah a tun tom maw tom lo? Khatvei lai, mi neu hi maw hi lo? Bang hi ci bang? Mi lian ci vaw. Lai Siangtho mi lian ci maw ci lo? Mi lian hi maw hi lo? Mi hau hi maw hi lo? Hau maw hau lo? Ngaihsak, hau maw hau lo? Hau maw zong hau. Neu maw lian? Lian. A tun tom maw sang? Tom. Tua ciang i ong dia. Tua ciang lo nga maw lo nga lo. Khatvei lai ong dong sia. Hau maw hau lo? Lian maw lian lo? A tun tom maw tom lo? Hoih tak ngai, hoih tak ngai. JK pen hau maw hau lo? Lian maw lian lo? Ulian hi maw hi lo? A yang a tun tom maw tom lo? Kam khat hong pulak ding a theng a te ding ding, ready maw ready lo? Ready maw ready lo? Hau ding liat ding pen na tun tawh kisai lo a, na lungsim tawh kisai hi. Halleluiah. Khut beng ong ziazia. Hei, hei, hei. Halleluiah. Halleluiah. Na kete uh ho khenkhian inla, lawm aw, tuni pen na neu hang hong maisak ta ing ci ung. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Ngaihsun ve vua. Ben Malaysia pastor-te sungah Sia Thomas pen neu pen hi ci lo ka hi aw. Lian lo pen kha ding ahi ve. A yang lawmpa pen a tun ahi mi a tan a phak lo hangin ah, a lungsim pen mi a sang na sang zaw ahih manin pawlpi pen khang toto mawk na hi ve. Khut beng, halleluiah. Hei, hei, hei. Tua hi tak ciangin maw hung ci vo. Tua hi tak ciangin maw hung ci vo. Tua hi tak ciangin maw, liat gemgamna, san demdamna khawngin hong khangtosak hi loin na lungsim hi zaw ahi ve. Halleluiah. Lian demdam a, sang demdam a, zu khawng kham vei a vak vaivai ci bang pen khantohna om men lo in ah, vengte i khin tungah nahtang guk nading bek a hoih na hi ve tua pen. A yang neu lengleng Falam san bangbang zen na pi cin, na lungsim a san nak a upna lianpi na neih nak a le khangto ding lian ding. Khut beng, beng, beng. Halleluiah. Na giate ho khenkhian in ah, lawm aw, na neu hang thanem ken aw. Ci o, ci o, ci o, ci o. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Halleluiah. Ei mite diakdiak bang pen lian thei maw, neu thei? Neu thei. A tamzaw neu mawk i hi ve. A tamzaw neu mawk i hi ve. Numeite bang a mel hoih thei mahmah napi ang a hoih tata en leuteh, a maitang hoih hi ci leuteh, a pum in cin nawn lo vai ve. A pum in cin lel a et thei nawn lo. Lim et lawleng bang i gilna hi sese na hi ve. Lim et lawleng i gil bang na. I tunte, i formte in mi a banna ban lo. Mi khawng pen hoih hilhial ahi ve. Pong hilhial, style hilhial ahi ve. Ei ate hi khiuhkheuh cih mel om lo. A bem vanglakte bem suk. A pek vanglakte lim pek lua kisa, huih bang nung le leng dedek liang. Na formte, na tunte in mi ban kei, na upna in mi sangsang zaw ta hen. Khut beng ong ziazia, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Kei ka neu lai-a tua pen na nuntakpih mawk ka hi ve. Sunday school siamah Kop Niang in hong dong ahi ve. Ka lawmte dong, nang na golte bang ut na hiam Mung ci, thei lo, nang e bang ut ci, thei lo ci kei. Kei hong dong, Kim Khai hong ci, ka neu lai ka Sunday school siamah nu. Kim Khai nang bang ut hong ci. Siamah nu kei maw, ka gol tak ciang maw, leitung bup kimvel a Pasian thu gen ding ci. Tua khit tak ciang ka u dong leuleu. Khawm Mung nang e bang ut a cih tak ka u Mung in a, hausa ci loin palik ci lailai. Tua ciang ka u pen tu dong ciang inn ah lungchung hi tama semin zin ngei vet lo. Leitung bup kimvel ing ci-a a pulak pa pen tun Topan hong paisaksak, hong paisaksak ahi ve. Halleluiah. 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 Ngaihsak lai. Halleluiah. I upna ciacia in Topan na sem in maw. I up zahzah Topan na sem in maw. Kei pen ka kat pen tua na namten a leng thei ding namte hi keng ci nawn lo ding. America pen UN te neihsa hi lo. America pen America te neihsa hi lo. Leitung bup pen Topa neihsa hi. Na upna ka le leitung buppi pen nang a hi. Khut beng ong ziazia. Oh, halleluiah. Halleluiah. Dinsa kipsak ziaziate tu kumin Topan hong lengsak ta hen. Ding ngam lo a a en ente a leng teng a eng eng dingin Topan hong koih ta hen bel hong ci ngam keng in. Din sawm un. Miding teng bek a nung pana hem e en mawk ahi ve. A no kuan man la diang sawl hi a lai zang. Ok, hih lai munah Jekhe hau maw hau lo? Hau maw hau lo? Ulian hi maw hi lo? Ulian hih ding hauh ding khawng pen tunin sai maw lungsimin sai? Tua kipan lungsim in bangci ding? Liansak ngiat ding. Na lungsim in bangci ding? Liansak ngiat ding. Upna bangci ding? Nei ngiat ding. Ka hau zo hi, ka dam zo hi, ka pil zo hi, ka leng zo hi. America ah paden pauh pan hi lo. Halleluiah. Tua dih thupi ahi ve. Na kiate huau khengkhen na len veve paden pauh pan hi kei ta hen ci o. Halleluiah. Kong gen ngei zel tam hih Malaysia a innkang nih pen bang ahi ta min KLCC maw? Tua bang pen Steven Vocal Band te in ah Singapore pan paisuak dan maw khat ah tua a man kizai uh pen Google pan ah ka muh lian pen nak en lua hi pen. Kei tua lai pen Bangalore sang kah lai. Steven Vocal Band te in hih lai mun ah man kizai hi ci a man hong post khiat lian pen ka lai sai. Malaysia kicih cihna mun hih dan hi zen maw? Nak tun nop ing ei, nak pai nop ing ei. Guai, Topan hun a cin takte hong tungsak hi zen ahi ve. Ka khuapihte khat hong ciah, kei America sang kah nuam, lai lo sang zom nuam. Teizang pau ah ka nute khat in ah, nu, kei zong America no i omna lamah lai lo sang kah nuam hi veng. Ai ci dana lampi koi danin zong leng baih pen ding a ci kai ve. Kei deihna pen bang, aw hi maw pata vo ko innkuan hong sponsor le hong lem lel tawi ci dinga ka lamet le, aw hi maw khai, nang America sang kah nuam maw? Hoih mahmah ei, na kah nop le maw? Sawmte ta le cin kitung lel ei ci maw? Sawmte ta le cin kitung lel ei. Sawmte ta le cin. Sawmte ta le. Aw hi maw hong panpih nung ei ci hi lo, sawmte ta le cin. A tunga pen zadah peuhmah ka hi ve. Hong huh nuam kei ei. Ahi hang maw, sawmte ta leng tung hamtang khut beng. Halleluiah. Tu dong ciang ka zi neih nai loh khong ka ngaihsut tak ciang hong ngai a om lo zong hi sam lo in ah. Pawlkhatte in ah, a nang kuan ngai mah ding hi zahta gilo ci zaw mah lai. Ka lai sai ka dik lam thei leute maw? Ka dik dan ka ngaihsut takte koi ka zi dingte bang hampha sa kai. Ka zi dingte hamphat ding dan ka ngaihsut takte kei bang ka zi bang leh ut kik liang kai. A lai sai a nop ding dan. Puan zong sawpsak lo ding, an zong honsak lo ding. A kisapa le an zong pe lo ding lai. Gim lo kha leh hi zen. Ka gen nopna bang hiam cih leh, sawmte ta lui tak ciang kinei lo hi le lai ve. Siang gen mahmah le, i muh khempeuh hoih kisa mawk ahih tak ciangah, tupte ta kinei lo. Malaysia pai leng hoihsa, Kawlgam tung leng hoihsa, Khamtung tung leng hoihsa. Hoihsa kaina tupte ta sawmte ta kinei lo cia tu dong cia kitangval hi leu. Tua ciangah kei zi nei hak khawng pen no buai kul lo. Mane no buai pia buai pong mawk e. A tua kei zi nei lo khawng pen Zomi teng hi ci buai kei pong mawk. Zong lamdang ka sak pen a tua Facebook ah a si ke khai bebek na gen sia duh. View le like sial khawng na ngah nading uh a kei bek nong gen sia duh, a kei lo midang om lo maw le. Na Facebook khawng uh pen kei min lo tawh kilog in thei lo maw le ci liang kai ve. Kai suk kai to si ke khai vive koi ci ta. Ka gen nopna bang hiam cih leh, pawte bang buai kei e. Nitu in pas zi hong nei in ah, sangpi le si ke khai cik ciang ci pong mawk. A tua nitu si nei le kei bang kisai. Ko unau sa lai zang maw. Sangpi in zi hong nei. Lungdampi ni a man ai ve. Si ke khai cik ciang ai tam ci pong. A tua mi zi nei le a kei bang kisai lai zang. A vok gawp sial gawh ding ci lah hi lo. A min zong thei nawn kei ngei. India lam a te numei khat in pasal nei leuleu. A kei pen a lungleng mahmah ding khawng dang tuat in. Singbul pang khawng hi ci daksak. Ka laisai, ka laisai. Ka lung a len loh dan, sinlai makuai bu hi ziau lo. Deihtakin numei khawng thuzaw lai hi lo hi lo maw. Ka gen nopna a bang, min pasal nei leh si ke khai. Min zi nei leh si ke khai. A bang hi den kei pong. Nei taktak leng zong letphuai letsa hong pia lo ding teng khempeuh buai cih tak a. Tua mizia pasal nei keng kici kei, ka gen nopna, kei zong ka neih lohna a hang pen siang gen leng, i mel sia lua ci sam lo ahi ve. A nau zi nei pasal nei ci zong gen leng, a kei sang hoih zaw lua, a pong cheuchau lua, na om tuan lopi uh e. Nau zong pa ma sa nuai lei nuai khawng a, pawlkhat tawh na kibang lo si vua. Sawmte ta lo hi lel kai vi a phi pen. Gen nopna bang, sawmte ta leng kitung hi lel lai. Amen ci bongbong sin vua. Khut beng awng ziahziah, halleluiah, halleluiah. Tua hi tak ciang Zekhe hau maw, hau lo? Ulian hi maw, hi lo? Hauh ding liat ding pen tun in sai maw, lungsim in? Na lungsim a sanna kal le na tunna sang ding. Na lungsim a liatna kal na thupha lian ding hi. Khut beng ziahziah ni, praise the Lord. Okay. Tang nihna sim ni ei le, a zomah ka nuang sisin vua. Zekhe a kici siah dong ukpa miau khat a om hi. Hong zui lai vua, amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Zekhe in tun hanciam maw, hanciam lo? A hanciam pen bang ahi ta? Jesu muh ding ci vo. Ngaisak lai, bang muh ding hanciam? Nidangin sum muh ding hanciam maw, hanciam lo? Tu-in kua muh ding hanciam? Halleluiah! Halleluiah! Okay, a lemteng khut beng ding ding ding. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Tuni a kipan maw hung ci vo. Na hanciam ding pen maw, Facebook ah mi gensiat hi lo ding, amen ci vo. Facebook khawng ah comment khawng reply lai ci khawng hi lo ding, amen ci vo. Mi kigensiatna teng sialsial ding ci hi lo, amen ci vo. Tua kipan na hanciam ding pen gensiat hi lo, vak hi lo, kizep kibuah ding hi zenzen lo. Tuni a kipan na hanciam ding pen Jesu muh ding hi ta hen. Khut beng awng ziahziah vo. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ngaisak lai, halleluiah. Ngaisak lai, halleluiah. I hanciam pen sum le pai zon ding maw, Jesu muh ding? I hanciam ding pen kua in zu hai zaw, bia tam gai zaw maw, Jesu muh ding? I hanciam ding pen bil bah kuan bah masa zaw ci hi lo ahi ve. A diakdiak a pasalte pen Jesu in kuan mu masasa. Jesu kuan mu masasa. Halleluiah. Bil bah bah ding ci takte lo maw, nang hong phawk lua ing ci vo. Kino sik, kino sik, kino. Bil bah bah vai gen takte nong phawk lua ing ci o. Topan thupha hong piak ka hun, pha hong piak ka hun, a lem a leh June kha hong pai kik ding ka hi ve. Tua tak ciang, tua tak ciang, nong it vua, nong ngaih vua leh khat vei khangno teng tawh kimu nuam ka hi ve. I taute pawl, i bilbahte pawl koi pan hong pai hiam ci hong gen nuam ka hi ve. A hiang tuni bel i hun sau pian ta in hong gen kei ning in. Ute naute, hihte pen pianthak lohna zong hi ken ci tuan lo ka hi aw. Khristian i cih pen a sian lote sang i hoih zawkte a kul ahi ve. Okay, tua bel subject dang ci ni. Ka gen nop a bang, i hanciam ding pen leitung a ding hi lo. Jesu tawh kimuh ding. Jesu tawh kimuh ding. Jesu tawh kimuh ding. Hih pongpong ding maw, hanciam ding? Tua i tak cianga khatvei kikhawm in, love gift khawng pia in, khaici khawng tu in, Sia Khai aw, Sia CK aw, ka len mengmeng nang uh, hehpihna tawh upna khaici hong tu in thungetsak ko, hong ci ding. Ko zong thungetsak ding, na len pah kei a leh kong pai kikhawm takte, khaici ka tuh tuangin leng tuan kei ding aw, ci-a lungke ding hi lo. Na len dong tuhtuh ding, tuhtuh ding, hanciam ding, hanciam ding, hanciam ding. Halleluiah. Halleluiah. Ei Agape pawlpite in nunga zong gospel nei khin ta, tun zong nei lai, mai zong nei lai ding. I a tawntung a gospel nei den kei, crusade bawl den kei, i sumpi bei ci den kei lo ding. Hanciam ding, hanciam ding, hanciam ding. Khut beng, halleluiah, halleluiah. Pawlpi mite in Jesu muh nang ahihna ka leh hanciam huai mahmah mawk ahi ve. Halleluiah. Ei a i hanciam pawlkhat pen leitung a ding hi kha in ah, hi lo hi. Tuni le 15, sorry. Tuni le 5 kum. Sorry. Tuni le 5 kum hi ci ngel veng aw. Tuni le 5 maw, tuni le 15 maw, nga bel ma nei. Tuni le 5 maw, tuni le 15 maw, thi nawn kei. Hih gel zaw ah khangno nih Mandalay ah kunpawng tam hai zozaw kidep uh hi. Khat pa in ah thoh 10 le thoh 5 muam khat in muam hi. Thoh tam a muam zozaw kidep in a muam zozaw in a saya sum pen sian ding hi ta hi. Khat pan thoh 15 muam. Tua tawh a kam dim in a lu vai ta. A lawmpa in a lawmpa dem. Thoh 15 muam pa dem thoh 20 muam. A lamdang mahmah pen a sai ah sumsian man nai loin nailang sungah a nih vua kunpawng sai mai-ah pukin si lian ahi ve. I kidem ding pen maw, tuate hi lo. I kidem ding pen khasum kua a hoih zaw zong hi nai lo hi. I kidem ding pen kua America leng masa zong hi nai lo. I kidem ding khawng pen Zomi nam ni takte kua puan kua nik tam man zaw ci khawng hi lo ahi ve. Tuni numei pawlkhat bang pen Zomi nam ni na silh ding na ten ding bang pen Kawlgam pan order khin ta ding na hi ve ua. Ken nak tel lo mahmah lele. 20 ni bang pen Zomi nam ni, 19 ni a zingciang a kizep dan ding bang pen 19 ni a inn ah amah bek man mai-ah si ta di kei di mawk ahi. Tunin i hanciam ding pen puansilh nikten kua tam man zaw hoih zaw hi lo. I hanciam ding pen i innkuan in ah, i unau in ah Topa i mu kim hiam ahi ve. Leitungah hanciam ding tampi om maw om lo? Leitung hanciam ding tampi om maw om lo? Tua a tampi sung pan na hanciam masakin Jesu tawh kimu hi ta hen. Khut beng ziahziah ni e. Halleluiah. Ka nungzui vo le, JK in, JK in Jesu mu ding hanciam hi. Amah a tun tom khat ahih manin mi lakah a mu zo kei hi. JK in mu zo maw mu zo lo? Bang a mu zo lo? Min liah a cina, min liah a cina. Tua hi ciah thugen pawlkhat in ah, JK in Jesu mu nuam mahmah ahih manin min liah hi. Jesu mu nuam mahmah na pawlpi mite na liah kha hiam, upate aw, siate aw, Reverend Doctor Thuap Sagihte aw, ci mawk ahi ve. Lai Siangtho in min liah ci lo, a tun tom ci hi. Na pianthak theih loh khawng pen ko speaker-te ngawh phei lo dingin na thungetna tom lua cihna ahi ve. Na kiapna tom, na lunggulhna tom lua. Tua ciah JK i Jesu muh lohna hang pen min liah hi lo, amah na tom lua. Ka nungzui sin vo le, ka lawhcin lohna pen, ka gualzawh lohna pen ka mai-ate hi nawn kei. Kei tom lua hi zaw ing. Ei bangci lua? Tom lua. JK a tom lam thei maw thei lo? Thei tak ciangah mi nung pai maw, mi mai pai? Halleluiah. Khantohna i cih pen maw, hung ci vo. Khantohna i cih pen maw, mi tom lam theihna hi lo a maw, ei tom lam theihna nong khangtosak ahi ve. Halleluiah. Ei bel mi a teng thei, ei a thei mel lo ve. Khantohna i cih pen mi tom lam teng thei thei ding lo. Na tom lam thei ding, na thanemna thei ding, na ane chet thei ding, tua pana kipiu pian hi mawk nai ve. Khut beng ni. A tun tom maw tom lo? Ngaihsak lai, tom maw tom lo? Ka nungzui vo le, tua ahih manin amah matai-ah, amah matai-ah. JK nungtai maw matai? Jesu mu ding pa nungtai maw matai? Matai ci leng Jesu tun ma tung khin maw tung khin lo? Tua hi tak ciangah amah hung ci vo. A khangto dingte i cih pen maw, mi nungah a tung daldalte hi loin mi mai-ah a tung teng hi ei. Khut beng awng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. A khangto ding i cihte maw, a tun ni, a tu miaimuai teng hi loin maw, dinsa khut beng ziahziah teng e, khut beng. Halleluiah, halleluiah. Ding ngam nai lo a din sawm a, a tu kenkante zong Topan thupha tawm hong pia veve ta hen. Nungtai maw matai? Nungtai maw matai? Matai ci leng mi nungtung maw mi maitung? Tua hi tak ciang na khantoh nop vo le maw, mi mai-ah om sensen tawntung ding. Worship makaihna khawngah worship taih ni ei cih khawng tak ciangah phone tawh hopih sansan kei kul lo ding. Amen ci lo sin vua. Nang koi-ah om na hiam, na khawl lo kei hong pai ta e, on the way ci-in lupna tungah a ci mai ding. Malaysia te on the way pen lumlum lai mawk ahi ve. Hong paipai ta ing e cihna ka le ka lai sai lawmpa mai phiat nai lo hi ziau ahi ve. Ei a pen tua. Tua kipan hanciam ding, mi maitung setset ding, worship makai ding khawng pen sapsap kul lo ding, a sa sem dingte khawng pen mi nungah tung panin ah nang bang a mipite hong lehno set ci khawng hi lo ding. Mi maitung setset, mi mai pai sinsen ding. Halleluiah. Khat hong gen pak hi leng, ka gengen zel hi e. Kei M.Div man ta, M.Th zong man ta, inn a ciah. Vangtehte Sia Tuang Pau a kici khat in tentan pia. A mai penpen a kei tu liuleu. Amah pen B.Th zong man nai lo sia khat hi tua hun lai-a. A mai penpen a tu North gelh. Ama gen ding khempeuh a tamzaw i theihsa bang hang ei bawh i pen sang zaw pet. Ama pen BTh, ei pen BD, MDiv, MTh zo ta, mite gen dan le i lu tungah pen doctor bek om lai ve. Tua zong i kah nop, i kah man nai lo man kingah lo hi le lai ve. I theihna in nak cit lua hi si zen ahi. Gen nopna bang hiam cih leh, i lu tungah doctor bek om lai hi na ve. Ei sanga boih thum banga a niam zaw pan tentan pia a maitu gelh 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 lai gelh nawt la, a thei ngei lo banga gelh setset la, a thangah mahmah ra, aw, amen, amen, ci, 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 ci lo. A tawpna nitak tawp ni sua tuang pa bana prophet hong piuh lian. Hih na pawlpi uh a CK Khai Dan khangno kisam hi uh teh. Nen gige un. Hih pa pen kei sang a boih sang zaw. Hih pa pen kei sang pil zaw. A hiang kei tentan piak lo tak khong a mai penpen na tuan nawt lala ci mawk pen. Nen gige un, hih pa pen a khan gual in ban lo hi ci a gen siahsiah mawk kai ve. Ute naute, tun tua pen tangtung ta hi a ci nuam zong hi tuan keng in. Topa in hihte a gah omsak mawk kai ve. Tua ciah khangno ci mawkmawk pen worship kipat khawng tak ciah tung daldal te nawn leu ring. Worship kipat nau tung ding thu en kiap khawng ding. Halleluiah. Tuni ko kong tun hak leuleu uh bel. Ya, Sia Thomas sang hi le lai ve, na sia pa le le. Kei hun a lap den kei khat pen, a lap lo dinga ong bawl pen, Agape pawlpi senior pa si ta. Nai enen pong ina, papek tawh nih vua, nai enen pong ina. Thu tawh cita kang dong dong dong. A ko gel tua BBC News interview ci lai lo, a nih vua. Ong interview view maw, i an nek la tawmcik ong thut la hi cipi. Nai enen bong pai hun ta ci la thei se lo. Sia tua le kawm bang thu bang hat tenga, ka ka te ko ci ci ci. Thu thei nop cia thei nop mawk ai lawmte pen thuang dong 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 dong. Ko pen ka la sai ah hun nasia mahmah khat a zo khin sang pai kai ve vua. Ka gen nop la bang nai lap sensen ding. Halleluiah. Mi nga nga khi lo ding. Halleluiah. A mai a tu sinsen ding, nai lap sinsen ding. Praise the Lord. Kei bang tu dong ciang zi ka neih nai lo hang ka thusim khat hong gen ding. Kei bang ka zi ding khong pen nungak melhoih samsau cing ngo duang cing mi hau mi pil mi siam lungduai nungak khat a nungak a tutu pasal khat i kawikawi sang. Pasal kikal khangah tukhian khuana pasal a kihausak, lawng a kihausak khat sang a mai khawngah a tute hi zaw ahi ve. Ka cihte bel noteng na kilamen pah kei un la. Gentehna hi, gentehna hi hai. Ci dingin lawmte bang lawm lo kisa, zing ciang hih lai-ah bang ong lum, ong lum zen le maw. Ute naute, hutang ngai uh maw. I tutna i thu gen ahi aw. I tutna tangthu gen ahi. Siang gen pong leng. Hih lai munah khangnote khat bang a mai a tu dingin puankang khat silh, goran khat silh in a mai a tu pong aw. Hih pawlpi ang kikhawm ngei loten a sia men ding maw, a sia ding maw, piung sa ding maw kai ve. Mani sa hia. A yang a nung khawngah tu inla na khe khawng hih dan in sing kheukheu inla phone khawng lenlen aw. Pastor na yang min siang sa lo ding ahi ve. Mani sa hia. I tutna khawng i tangthu gen maw kai ve, i nang gen maw kai ve. Kei bang Pasian thupha tawh gamdang pai-a khual ka sin nak leh vanleng tungah khoh silh sinsen, nektai buh sinsen kai ve. Tua hi ciah Kawlgam sunga vanleng tuang takpi pen vanleng tanuten hello mengkalaba saya ci khawng ci lo ai ve. Hello, good morning ci mawk ai. How are you, sir? I am sorry. Ei zong pen Kawlgam mihing kizon lo Mangpau a phit siah zen nuam mahmah mawk ahi ve. Kawlgam mite tui hai khat a pia, ei tui hai ning kipia hi ve. Gamdang nat ei om pah khiukheu ve. Amau gamdang ming sapai kisep danin no khong ong mu hen lai le, hello, saituai, saituai siang ci di ve. Na tutna in sai ahi. Mani sai a. Tua ciang matai ngiat ding amen ci vo. Matai ngiat ding, halleluiah. Vai khat peuhpeuh nungtun daldal lo ding. Mi tutna bang ci ding? Tung setset ding. A mai-ah tu ding. Khut beng ziahziah. Matai maw, matai lo? Ngaihsak, matai maw, matai lo? Ngaihsak lai, matai maw, matai lo? Ka lungsim lo. Tua ahih manin amah matai a, Jesu a muh theih nadingin Jesu totna lampi gei-ah theitheh kongtong a kahto hi. Jericho ah lampi khat bek om maw, tampi om? Khat bek om maw, tampi om? A yang tua lampi a utna khempeuh ah JK in ngak maw, ngak lo? Aman koi lai munah dawntuah? Jesu totna lampi ah. Koi ah dawntuah? Jesu totna lampi ah. Koi ah dawntuah? Koi a tawntung. Halleluiah. Pianthakna, kikhelna i cih pen zusai panin hong piang lelau lo ding ahih manin Jesu totna biakinn ah pai zelzel ding. Kikhop khawng thadah lo ding. Sumpi piak ding khawng hanciam ding. Na sawm a khat mana puak ding. Tua ahih manin Jesu totna lampi ah JK a matai mah bangin Topa thu a kizak theihna, Topa kammal kipulak zelzelna, phatna biakpiakna, a kiluina biakinn khawng pen pai thadah lo ding, kikhawm tangtang ding. Na kim hang, na tawl hangin na zot nading munin biakbuk sung hi. Jesu totna lampi hi. Halleluiah. Nung in ah YouTube ah, Facebook le ka YouTube ah ka upload na mu tam? Tuilang ah papi khat, number 4 panin amah a piangthak kikhel hi. Tua piangthak kikhel papi pan ah teci hong pan takteh ka lungsim hong lawn mahmah le tua i gen tawh a kituak mahmah khat pen bang na hi zen hiam cih leh, aman teci hong pan takteh ka zi nik khat ka gu ci. Tua pen 15000 in ah Tedim ah ka zuak in, ka number 4 zat ding pen 20000 man ahih manin sayate kiangah ken 5000 hong ba lai ning in 20000 man hong pia in ci-in ka ngen hi ci. A sayate in 20000 man pia, aman 25000 sian, 5000 a bat a. Tua le ciah in ah number 4 a tep a sut tak ciang a zat ngei zelzelna lotaw khat ah tu in feeling taka a number 4 zang dingin a pung a hon lian leh ci. Kei pen a nungkal lama amau khawng crusade bawl hi in, pulpit tung pana, "Tuilangte aw, kong deihsakna tel bek lo maw? Tuilangte hih zahta thu kigenna khitui napi tawh kong gente na tel lo maw? Kong deihsakna bek tel ve vaw," ci-a ka pulak pen amah tentan kah hi peuhmah lo napi in, a nung lama biakinn huang sung pana a galzak pen tua a zi nik zuak a a lei number 4 a zat ding ni lian in ah a lungsim ah tua kilo lian. "Tuilangte kong deihsakna bek tel lo maw? Tuilangte kong deihsakna bek tel lo maw?" ci-a ka pulak pen a lungsim kilo lian in, hih pen Topa hopihna hi lo maw? Bang hangin ken ka zu ka zate zang lai ding? Kikhel hun lo mahmah ta hi ci-in tua a bung pen hih ci koih ziau leh midang khat in zang leh cih lau ahih manin tua a bung pen huak kuamah lui sungah pai in, nai lang nai khat sung bang khitui naptui luan kap in, "Topa aw, ka mawhna maisak in." Tua mun pana piangthak kikhel in tun a kikhel zawh kha 6 kha 7 bang pai ta teci hong pan ngelhngelh ahi ve. Aman bangci teci pan lai hiam cih leh a kammal zak nop ka sak mahmah pen, zu le za khamin ka tapa kiang kam khauh tawh a nuam ci-in ka sawl sangin zu ka kham nawn loh takteh, "Boi aw, nitak a nuam ve," ka cih pen ka taten ka thuk mang zaw hi ci ahi ve. Na ngaisiam aw, hih lai munah hih Tuilangah i sanggampa papipa in a sut ding, a tep ding, a zat ding number 4 bung a paih theih nadingin a lungsim tawngah, "Tuilangte kong deihsakna bek tel lo maw?" Tua kammal in amah na hopihna phong lo kik hi. Tua kammal pen aman koi pan za? Biakinn huang sunga kiu khat panin ah crusade ah hong kihelna khat pan a zak kammal in amah phong lo ahi ve. Hoihtak ngai aw. Hoihtak ngai aw. Na kikhop ngei kei a leh, zu dawndawn za teptep bekbek tawh na kikholh a leh, na lunglen na thanem ni takte zong hong phong ding kammal om thei lo ahi ve. Hiah kikhawm zel ding. Na biakinn ah ka peh pai zel ding, kikhawm zel ding. Khat vei khawmna tawh tha na ngah pah kei leh zong kikhawm ding, pongmah na pai photphot leteh, na pukna hoi ni di ding khat ciang na zaksa kammal nang hong phong kik ding hi ve aw. Tua ciang na phawk ding pen bang hiam cih leh, Jesu pai nang lampi ah JK in a delhkholh mah bangin, na lunglenna khuangaih ni tak ciangin, na pukna hoi khat peuhpeuh tak ciangin, nang hong phong kik thei ding kammal a kiluina Jesu totna biakinn ah pai hamtang ding. Khut beng hong ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah na pai nang tampi tak om ding maw taw. Na zot nang nak tam mahmah ding. Nang hong kiphot kik theih ding munah JK in a utna lampi tawn nawn lo. Nidangah aman bang lampi tawn? Hua lai-ah sum dong nai lo pai phei ning ei. Hua lai-ah, hua lai-ah te mi hau ve, siah dong phei ning ei. Hua lai munah te hau ve, hua lai hua veng lamah dong phei leng sum tampi kingah ei. Nidangah aman lampi koi ci teel ahia? Sum a ngah nang lampi bekah aman lampi teel a tawna sum zong ahi ve. Tua ni-in aman sum tampi a ngahna lampite en nawn lo. Sum tampi a luahna lampite en nawn lo. Jesu'n koi lai mun tawn hiam? Jesu'n koi lai mun tawn hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in na teel lampi in, na teel lampi in sum ngah nang lampi pah hi kei ta hen. Khasum khan nang lampi pah hi kei ta hen. Nang aituam phattuam nading lampi pah hi kei ta hen. Jesu tawh kimuh nang lampi hi ta hen maw. Ken zel kai ve. Ken na sa mahmah, ken ka paina peuh gen ning. A kizak kikal zong mudah mai na poina om lo hi. Tu laitak i gam kizawng mahmah hi. Zani mahmah in Taden ah guai i gamah sa tawi khat voksa pen 30,000 a man ta ahi ve. Voksa tawi khat 30,000 ahih leh bawngsa pen 30,000 le 5,000 man ta ding hi zen ahi ve. Pazan sia a kicite i khasum pen 10,000, 15,000 om sam, 10,000 kim a tamzaw. Naulaite a bang 5,000 kim, 7,000 kim. Sum in man nei lo semsem, nasep ding tawm semsem. Ken ka gen zel e. Sum le pai thauh pan zo leute i gamah khangnote a beimang ding ahi ve i gamah. Nasep ding om ngiat lo. Sa tawi khat in 30,000 man ta cih zen bangzah nang khasiat uh i gam. Ahi hang na ka sak pen hi ahi ve. Ei zawng mahmah in bat nuntak in ni khan, kal khan, hauh khan, mawtaw teng 400 teng 500 man khek ziahziah, laih ziahziah. Inn pen mi cimawh in teng 1000 la a ponga a zuak uh pen teng 1500 kilei ziahziah in a hau honpi mang khat mah om ahi ve. Mi zawn mahmah laitaka ei hau cih pen bang lampi ahi tam? Mi khitui naptui luanga antang huan ding nei lo a, mi kiang leitawi a singawng maitang bel a, antang sai pan bat ngah lo a khitui tak ngialngial in a ciah laitakin en tai in mawtaw khek ziahziah cih pen bang lampi ahi tam? Lampi khat tek a kitawn teitei hi maw? Jesu muh nang lampi lo khat na tot khak a leh na tot cilin na daupai kha ding ahi ve. Na kimuh pen Jesu i kei nak a leh sihna kamsiatna hiamtang ding ahi ve. Lampi khat tek a kitawn ahi. Media nei veve, Facebook nei veve, nang bang lampi tawn na hiam? Ute naute, i lungsiang gen ding hi. Mi gen siasia lampi a tawn na hih khak a leh tua kipan khawl in. Fake account khawng tawh zangin nupa numei nawm kingaite khawng i man khawng khawng ut banga kosak gawpin sanggam u le nau kitotna khawng kosak gawp cite khawng zang ngiat lo ding. Na heh mahmah, na thangpai mahmah, lungtang depression na ngah ding a leh Pasian na tem, Pasian nasemte phone call inla counseling kipiasak in. Facebook ah ka muh tampi tak pen a pasal tung, a zi tung, a mo tung, a teek tung lungkim lo a Facebook a gelh tam mahmah ta hi ve. Nang na online pen bangci lampi tawh totpi? Hong siang gen mahmah hi leng. Hiah sanggampa Thangpi ahi na, aman Thangpu in thei mahmah ding ahi ve. Page bawl veng ci, ken bawl lo ve ci kai ve, i kem bawl lai-a. Amah pen Zomi Praise Worship admin khat hi na. I music teng i la teng amah na post zel hi. Page khawng YouTube khawng ka zat sawm loh dan pen USA khawngah ka sermon nate bang pen amah ka upload sak ngiat ahi ve. Hih na upload sak ko, na na kep sem sak ci amah ka sawl ahi ve. Na thei lai hi tua khawng. Amah ka upload sak ngiat. Page khawng Facebook ken tua bang kei a deih hi lo taktak a. Ahi hang online ah CK Khai nong lim gensiat uh taktekin, no Facebook mi gensiatna nei maw? Tua le ken Facebook page hong thawng ning in, ken mi pahtawina hong zang ning ei. I telsiam hia? No hih lampi tawn maw? Ok. Kithei mah ve ni e, kimu mah ve ni e, nong ngap leh ci lo kei a pen. Oh no. Kei uh gensiatna hong zang maw no Facebook? Ken Facebook zang ning ei. Tua hong gensiatsiate tu le tate nangawn zong kong pahtawi khak ding hanciam ning ei. Tua pana page a thawng pan kai aw. Tua pana YouTube a nei pan kai aw. Tua lo in hiah Thangpi nong thei mahmah ding. Ken page khawng Facebook ken nidang a sei on sa het lo kai ve. Ka gen nopna bang, online media i tot dan Zomite in kikhial mahmah ta. Guai, YouTube khawng panin ah ka sum ngah dan zia khawng tel leute maw, mi kigensia man kei ve aw. Hong sau gen deuh lai ding ka hi a. Buan lei suak mai ding maw cih la bang, Vi Khai tawh online a i kut ngeingai laitaka kei hai lo ve. Tu laitak ei gel hong kilunglu dei lawm cin ken a la lui teng in a khumsak mengmeng, ken guitar tumsak mengmeng, keyboard tumsak mengmeng, upload khia. Hong kilunglut mahmah laitak hi na, Vi Khai, CK Khai ci peuh leng min na view ziahziah tak cianga. Ni khat thu a 10,000, 10,000, 10,000, 5,000 view ngah in ah, tua kha sung bekbek a Vi Khai tawh Buan Lei Suak Mai Ding Maw la hang a hong kiko ziahziah kha pen YouTube ah tu dong ciang ka sum ngah tam lut penpen kha hi in, tam sam kei, teng 40 le teng 6 khawng bek hi. Hong hazak in a khut beng lel sin vua. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, kei bang hong kigensiat pian tak ciang a maw, YouTube ah la khawng video khawng hah mengmeng kai ve, min hong lungduai tak ciang a view na kah in maw. A taktak hi leh hong kokote hang mah view kah a sum a kingah hi in. Hong kote bang hong thei hi leng guai, tu tung kong pai ve niangtui tai nuam ing hi zeze. Tua danin zang un, tua lampi in tawn un. Kigensiatna kilampatna khawng bekin nei kei un. YouTube khawng pan mi a giltui kiukiau hi. Hi e. Tun Kawlgam ah ci ci nei ve, Kawlgam ah ci, Kawlgam ah, Kawlgam ah, Kawlgam ah. Kawlgam ah ci. Kha khat in ah ci, teng 100 panin ah teng 500 a ngah YouTube huan ngoi maw. Teng 100 panin ah teng 500 a ngah khangno YouTuber pen Kawlgam ah kisim zo nawn lo ding hi ci zen ahi ve. Kawlgam ah, tua pen Kawlgam ah. Ei Zopau nengneng zongin tun a tawm penpen teng 20 tungsiah ngai ve ang. Ei, tua bel gen kha ngi, sorry. Tua hi tak ciang tun nong video zaih tel zong ken YouTube ah na koih ding kai ve maw. Tua ngen khol ing ei. Min i video zaih, i la teng, i thu teng YouTube ah na koih koih sum na ngah ngan. Ei pek khat zong pe lo in ah kei zong thei ta hai lo ve kei zong. Kei zong tun hai hi nawn lo. Kai ci ba guang mengmeng hi ta. Gennopna ah bang ahi hiam guai? I lampi tot ahi ve. I lo siam hia? Na media nang bang lampi koici totpih, na Facebook nang lampi koici totpih, na music siamna nang lampi koici totpih. Thupi peuhmah ahi ve. Tun Kawlgam ah guai, Kawlte khangto lua hi ta. Teng 100 pan teng 500 a ngah YouTuber kha khat a kisim zo lo ding ci zen hi ei. Ken tol ka updan. Hih na mai vua pa zong Zopau nengneng tawh a paupau khat in zong tun bel sum khek hoih man hi sam in ah, maw taw. Teng 20 tungsiah pen kha sima Topan hong lutsak ta ahi ve. Ka gennopna ah bang, ei leltak zong tua ahih leh bang hanga teng 100 tungsiah a ngah Kawlte om lo mawk ding. Tun tam lua ci. Teng 1000 a ngah pen tam mahmah ta ding ci zen ahi ve. Kisim zo hang tam mahmah ding ci zen, teng 1000 a ngah kha khat a. Teng 100 pan teng 500 bel kisim zo nawn lo ding ci zen ei. Guai, an na nek veve. Min an nek tawh sum a lut ahi aw. Ei an nenen i ha tawh. An nenen i sung pai zato tung ci. Min an nek bek tawh sum a ngah ahi. Hua mi vom pa bang, Italy pa bang, pau zong pau vet lo, ahi cih tawh a hau ahi ve. Nang na pute mai khawngah hi ci ve. Saw hai hong ci ding ve. JK in nidangin sum lampi tawn maw tawn lo? Sum ngah nang lampi zui maw zui lo? Tun tua takteh bang lampi tawn a? Jesu tawh kimuh nading lampi. Khut beng, beng, beng. Beng, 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 beng. Halleluiah. Halleluiah. Na phone khawng pen Topa na a sem thei lua ahi aw. Mung ci vo. Kei bang pen ia iPhone 8 Plus USA pana mualpite cash khai piacin hong leisak ahi ve. Hih tawh video zaih, interview bawl, maihneu tawh mi teng hopih, cianglawhte khawng kikawipih bikbek. Neu tua pen eng mahmah. YouTube ah kha edit bawl, hoihtak kha la pia, tua tawh ken sum a ngah ngah kai ve. Ken ka phone khawng pen sum ngahna a nei, tua teng pen meigong tagahte khawng hawm zel, ka pawlpi sung mua inn sap hamsa deuhte ken pia zel kai ve. Ken ka phone khat tawh tua banga mission na sem kai ve. Nang na phone bang ahi a, kei man zaih pak sina tik si. Nong zaih dan kitom luai a sanga hong zaih o ci za mah lai. I buainate man nei kei lua. Ei a phone nei. An nek kam khawng a phone en in ne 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 ne, an nek kam khawng en in a tawmna meh ti sung kha kisuksak in sia ci. Thupi lo. Phone na neih veve maw hong ci vo. Sermon lim cite khawng download in la maw. na nasep kawma ngaingai ding na hi ve. Tua pen na phone pen nang crusade speaker zangzang na hi ve. Mani sa hia? Mani sa hia? Ei a pen tua hi lo. Nong ngaih takpi leh, nong ngaih takpi leh zan 12 man dawng o. Nong dawn kei peuhmah leh ka lawmte khat, nungak khat laikak, man no ong ngai ing ei. Nong ngaih kei leng siang gen o. A dang khat kipia nuam lai. A mi gen leng ahi, Malaysia min mong gen dah mai ning inah. Sanggam Mavomte khat inah. A mi bel gen dah ning, a khua zong gen kei ning, Mavomte khat inah. Ei a man ei phone na bang. Hello, man no cing no koi nu ong ngai ing ei. Nong ngaih taktak leh a buang pia o. Ci pam. Kihhuai sa lel. No na phone na sa dan tua dan i kha ding ngai ve. Kei a pen mission sepna. Na kete, wow, khen khen. Kibang kei deuh mah e. Ciau. Wow, wow, wow. Topa'n hontel siamsak ta hen. Na lampi tot pen maw? Na lampi tot pen maw? Satan khawng tawh kimu nai kei ta hen la. Zu dondonte khawng kimu nai kei ta hen la. ABC sai khawng paipihpih dingte hi kei ta hen la. Biakinn hong paipih dingte hi ta hen. Jesu kimu nai ta hen, khut beng beng beng. Ka nung hong zui vo le, ka nung hong zui. Halleluiah! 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 Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Bang hia tua? Nu teng tum mang ve te nang zong. I ki maw? I tum ki ko le. Halleluiah. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Nui mawk kei ve ua. Na kete ho khenkhen inla. A nang ci bang i ci ei takin ei zong a su dawh ahi mah ke. Ci liang kul sang ke ciamnuihna hi. Tuate bel Mangte in a vocal warming up ci ei maw, mailam ah. Tun zong ken in ah lasak dan zia khawng ten dan pia zel in ah maw, na tun a teng kahsak vo. Kei bel lasak khawng ukin thei tem, tawmtawm thei napi a hang kei lian bel siam lo maw. Ok. Ei a pen. A komkom pana koi ong kup pihpih bel tu. Na dan uh pen. Sanggam phaisa ten vantung gam i tun takte nuam lo di. Nang kei maw kei nang maw i kici liang di a ci dan a. Na dan uh pen kei sipika maw nang sipika maw ci kul lo. Amah lasak i cih pen ciamnuih lo ah. Mangte na intonation khawng ci-in ah, ei a pen pongmana la khawng sa phei khawm maw tawh. Amah hih intonation en bel Kawlte na tan ni tan tha ci-in ah, ei pau en bel aw niam aw sang suak ve. Tuate khawng mah amah i zat siam mahmah nak leh min i lasak pen zak nop sa mahmah ei ve. Tua dek ciangah gentehna pong in ah la khawng pongmana sak phei khawm, ei, ci pongmana sak phei khawm. A ciah sen tan ni tan tha. Tua ciang Mangte na riff and run ci-in ah mete aw en bel aw hek ci-in sidal kai ci-in aw hek te khawng. Gentehna pong in ah koi maw i tu lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi ci ve ba lo ding in ah. Lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi. Cihte pawl le gentehna, gentehna. Tuate pen Mangten riff and run ci. Ok. Mailam ah tuate pawl tentan kipia ni in tuni bel lasak dan zia tentan kipia di ci dih khang in ah. Ka nungzui vo leh. Theithek kung tungah a kahto hi. Tun Zekhe koi tung kahto? Theithek kung pen koi ah om? Koi ah om? Lampi gei-ah om maw, gam sungah om? Gam sungah om pen a kahtona lampi gei-ah pen ah? Lampi gei-ah pen ah maw, gam sungah pen ah? Gam sungah pen ah maw, lampi gei pen ah? Tua hi tak ciangah maw hong ci vo. Theithek kung pen maw, A kung khempeuh a kizang na? Kizang lo ven maw? Lampi gei-ah a po pen tungah Zekhe khahtuan Jesu kimuai ve, telsiam hia? Tua hi tak ciangah maw, na po veve maw hong ci vo. Na po veve maw? Bia sai, zu sai khawng bek a popo lo ding maw? Jesu totna lampi gei-ah a pote hi ve aw. Khut beng, khut beng, beng, beng. Halleluiah. En vo leh, theithek kung tung kahto maw, kahto lo? Zekhe pen theithek kung tung tun tung maw, tung lo? Ngaihsun sin ua, theithek kung i cih pen lampi gei po ci leng, gam sungah po bel kuaman mu lo ding a, khang toto dia poina om lo. Lampi gei a po i cih pen ngaihsun ve ua. A om mawh khatin a kuaitan thei sia a neu lai-in. Mani sa hia? Tua theikung i cih pen a golsa po en an hi kei ven. Hi ciah mah pan kipan e. A om mawh khat no dante khawng mah khat pai hen la, a zik khawng siksik hen lai leh a si thei ahi sia. Mani sa hia? Tua hun lan kala uh tawh khualzinna hi ven. Kala uh tawh lan uh tawh khualzinna hi ven. Tua kala uh ten a zik khawng ne hen lai kei leh a kung khawng si kha hen lai a si ding ahi ven. Bang hang tua theikung tung pen a neu tunga panin ah Pasian in kemin khoi ahi tam? Bang hang tua theikung pen a neu tung nan si lo? Lampi gei a po hi ven. Si baih mahmah ding e, om mawh khatin namsa khawng na tan leh a kinga ahi ve. Ahi hang tua theikung pen bang hangah a kikahto dong na nungta ahi tam? Tuntompa Zekhe a dinga Topan koihsak. Hoihtak ngai, a thangahte khut beng ding ding ding. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? A ding le a ding lo kibang lo ding nei uh maw? Ready maw, ready lo? Topa na lunggulh taktak ka le maw? Tang, Topa na lunggulh taktak ka le maw? Jesu a lunggulhpa Zekhe a dingin Pasian in theikung nangawn hawisak ahih leh nang a ding, na khantohnak, na damnak, na gualzawhnak, na minthannak Topan theikung hong hawisak hi. Halleluiah! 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 A kahto nai lo bek na hi a. Praise the Lord. A kahto nai lo bek na hi a. Nang a dingin Topan theikung khat hong koihsak khin ta hi. Halleluiah. Pawlkhat a dingin na theikung pen minthanna theikung hi ding hi. Pawlkhat a tua theikung pen gualzawhna theikung hi ding hi. Pawlkhat a dingin tua theikung pen hauhna, lenbaihna theikung hi ding ahi. I theikung kibang lo ding ahi. Na ngai o, a kahto nai lo bek hi ci. Theikung Topan hong koihsak khin ta hi. Khut beng, beng, beng. Halleluiah. Tua ahih manin Zekhe a dingin Topan theikung hawisak maw, hawisak lo? Kei ka nuntakna Topan hong hawi mahmah ahi ve. Tua manin nong gen siasia uh hang, online tung khua ka man khawng nong bawlsaksak uh hang, no teng mah in Jesu na muh ding Topan deih manin kei pen theikung bang hong hawisaksak hi maw? Praise the Lord. Zekhe in Jesu a muh nadingin theikung Topan a hawisak mah bangin ken lamen ngiat kai ve. Ka sih nang mun tam lua hi ve. Tecing pangpang ning aw. Ka sih nang mun nak tam lua. I gen zelsa, vok laka crusade bawl ka ciah lama mawtaw accident. Ka accident dan, a nasiat dan hong tom gen ziau leng, ka mawtaw tuan uh phel nih suak ahi ve. A nunga body tungah a tuang nupi li le nga, a nuai a kei a in bangmah ci lo. Amah a kiatna sang lo. Kei le a hawlpa maibuk tawh kinum khuksuk ziahziah. Mawtaw hawlpa amah mawtaw zia thei man omin a mawtaw paden pauh hongin leng khia thei. Kei len khiat cih thei lo, sih le sih mai ta. Mawtaw maibuk bot tawh kilum khuksuk. Guai, ka kiatna sa a pi zaval a phak khit takteh hiang singkung a kici khat na om in, tua hiang singkung in hong nang kha. Tua pana kei suakta. Tua hiang singkung om lo hen lai ka kiatna sa sangin kiat lai ding munte ken vive. Kitawm thei nawn lo ding ci za nai ve, kisuak hi leng. Hiang sing khat hong nang. Pi zaval bangah a kepa pen ka hawmthawhna hi lo, hih ka tala meima pawn a om pek ahi ve, a liam pen. Tua lo peuhmah Topan hong damsak sinsen. Ka nu le ka pate Yangon ah sikhan lak zel, check up bawlsak zel. Mawtaw khat hopih. Hong tuang nuam ung ci. Ngah lo, hong nawn lo ci. Ka tuan zelzel uh ahih manin hong thei lo kha hi inteh ci. Hello, ညီမလေး ကျွန်တော် CK ခိုင်ပါ ka cih leh, "အို ဆရာသိတယ် ဒါပေမဲ့ လက်မှတ်လုံးဝ မဖြစ်နိုင်တော့ဘူး ကြိုတင် တစ်လ အားလုံး ကုန်သွားပြီ" ci kei. Tu mah khat lai-in a vekin a ကြိုတင် in a bei mang khin ta, siapa hong telsiam in ci. A sai a pai. Phungcite a dingin ah mun thum ta awngsak uh teh, ka nu tawh, ka nu le ka pa tawh ko teng tawh a maibuk hong pia in hong awngsak in, sum bangzah piak beh ding ka cih leh, Siapa aw, phauhte hi uh teh, hong telsiam lua ing. Nong api zel ung lungdam ang tutuk pen kingah ngiat lo hi. No, nang dan mah Pasian nasem hon khat in ah Yangon lam zuan dingin ah hong booking khin tu mah khat lai pekin siapa hong telsiam in aw, phungzite ning koihsakte zong a vekah hong nawn lo. Khasia kawmkawm sa kei zong tua ka tuan zel mawtaw nusia, a pa mah ka tuan ngei lo, Sui Mandala a kici pen phiat. A tomin gen leng, a man penpen mah tu pai ta. Mandalay Naypyidaw kikal ah zingsang khuavak nai lo deuh, ka mawtaw pongmana viu sa pai kim lai, ding sang khol vat. Ka nu ka pate bel ihmu khin, ka hitete tamzaw ihmu khin ta. Mawtaw spare pa le mawtaw hawlpa ka mai-ah om. Pa phit da le, bang ahi a na khol vat uh ka cih leh, accident khat om hi ve aw, tuak en pak dih ni ci. Ko teng thum tuak en. Ka et vua le mawtaw a man pawlkhat na tam zihziah ta. Pawlkhat i a khut pen lampi lamah omin a mawtaw na deng pekin sisan na luang. A site si khin ta, a taute tau, kuaman la honkhia thei lo. Awng, na luai a ci mah, na re a ci mah tawh pau namkim ah ki-awng ziahziah. A sungah mi giat bang pen na na si khin ta. Kei sei tamate tung nai lo, ko a mu masa penpen. Sisan lampi ah dim hi lele. Mi a si tawh, a awng awng tawh, a kap tawh, a paikhia nuam a kitomtom a, a paikhin tawh, a paikhia nai lo tawh, a mawtaw ei dom zawh ding lah hi lo. Kei sei tamate hopihsak, ka mawtaw spare pan hong pai tangtung dek ta ci, ok, tua le ei i khai set ni, khualzin suak ni ci. Nusia dinga ka pai uh takteh, tua mawtaw kibung pen bang mawtaw hi liang ahi a ka et leh, a mai-a lai kisuanna ah Kalay to Yangon a tungah high class kici lian. Ka lai sai, a sai-ah pai ngiat a ka ngah vet loh, ka ngah zawh loh mawtaw pen hi mawk cih ka tel tak ciang, mawtaw sungah nawhta kahto, ka lukhang ka ci teng sa, ka mul teng tang kei. Ka nu ka pate ihmu kim lai phongkhia. Nute pate aw, Topan hong it dan hizah hi zen maw? Hizah ta Topan hong kem hi zen maw? A tuahsiate i awina hi sam lo napi in, ko innkuan khualzin leng a maibuk a tu den ka hi ve vua. A lamdang sese pen tua high class mawtaw tuahsiat lai-in tunna khat pan giat dong cianga teng khempeuh a veka a si lian ahi ve. Topan hong na khaw hi ven, hih pa pen ka sih nading mun tampi tak pan. Tedim ah hotel ah ka om laitakin ah Covid hong lang lian ta hi. I Pasian nasem minthangte a nuntakna hong bei ziahziah hi. Ni li sung kei zong khua phawk lo hi ta. Ka nakin bangmah za lo. Paden pahong in a khuadak leng zong huih nung ziahziah e, ka sungah lut ngiat lo hi mawk ahi ve. Huih khong a nun mana a kidik hi zenzen lo hi ei. I sungah hong lut thei ngiat lo ve. Balenda pai kia huih hong mut kei tuk dekdek liang. Ai ha, ka sung lut thei ngiat lo. Kei a si ding hi ta maw ci kingaihsun in ah, sihna khat ka nei a, khua ka vang nop kei khak le cin, YouTube pan, Facebook pan ka sum ngah dan zia detail a lai ka lin ah ka u khak lian ding ta. Sihna manna khat ka neih leh YouTube panin ah America tua i bengah kong zang ing, kha khat in tua zah kim hong lut zel hi ci-a, tih ciah taka lai gelh khin ta. Ka sih lian dinga le tua sen mek dinga beka koih ta. Zingsang khuavak dia kilamen nawn lo pa ka hi ve. Topan damna hong pia. Naisen gei-ah, Tedim ah, Tedim hong ngen thei ding, Naisen gei-ah Vandai tuite kiang thungenna pai. Ka nget laitak ua bom ding sang puak kham. Tua bom puak kham i ngaihdan zenzen pen guai. Sikkang tunga tua i inn ciamah suak lompi silom hong kiat uh kibang e. Lau lua hi mai. Thungen man ta. A tawpna ama cycle mah tawh kei pen Tedim gei sa giak zaw in ah. Giak dingah ka paisuk leh Naisen dena bom puak khapna gei pana mi thum Naisen kongkhak en na ding. Kei zong sia si nuam leh hong thei sam deih takte ci-in ah pai phei in ah, dena bom puak khamsak pen no maw? Hih dan khua sungah bom puak khamsak kei vo. I mite lauhuai ei ci-a va gen lai. Ka gen leh amau in hong dawng vet lo, hong thei lo mah om hi dia. Kei zong phamawh kei leh ci. Tua amau hong dawn loh tak ciangah ka cycle nawh taka heh piana liva suai ka tai phei leh Manstol a cih tung nai lo a, bom dingsa ka nung puak kham lian. Dena cycle tawh ka dinna lianah setkan li hal beka puak kham. Dena ka hopih mi thumte dingsa lei kidenna lian. Hih pa Topan a huai dan. Ute naute, Theikung pen maw, a pau cilin ganhing khat in pettan le a si ding ahi ve. Khat in siktan le si ding, bang hanga a gol dong ciang nungta hi tam? Tuntompa Zekheia ding ahi ve. Ken lamen ngiat hi. Lamen ngiat hi. Tu laitaka crusade camp bawlna khempeuh ah amau a zakdah leng maisak hen. Tu nunga ka crusade bawlna khong pana noma thuetsak nang a lawhcing hing, teci pang hi zong a kicuak ci bang hi lo. Mawtaw nangawn a gute kikhel ahi aw. Sum mi ding nei lo a khutme kitan. Sum mi ding nei lo a a khutme tan tawnga ema tua tawh zu a mite kikhel ahi aw. Ken um ngiat kai ve. Ong gen siang langpang tam mahmah hang. Zomite a ding, zei Zomite tampi takin Jesu a muh nadingin kei hong hawi lai hi a ci kai ve ken. Theikung Topa na hawi ahi ve. Praise the Lord. Na sanggamnu, na sanggampa kikhel nadingin Topa in kei hawi a ci ngiat kai ve. Halleluiah. Lamdang hi nong itna, lamdang hi nong khualna, lamdang hi kei lel nong it Jesu. Khat vei lai. Lamdang hi. Maina. Lamdang hi nong fa ah. Lamdang hi kei lel nong it Jesu. Kote lamtung nih, lamdang hi. Lamdang hi nong itna, lamdang hi nong khualna, lamdang hi kei lel nong it Jesu. Lamdang hi, lamdang hi nong itna, lamdang hi nong khualna, lamdang hi kei lel nong it Jesu. I lungsim khempeuh tawh lamdang hi, lamdang hi nong itna, lamdang hi nong khualna, lamdang hi kei lel nong it Jesu. Khat vei lai, lamdang hi, lamdang hi nong itna, lamdang hi nong khualna, lamdang hi kei lel nong it Jesu. Khut beng ziahziah ni, halleluiah. Tua ahih manin Topa in Zekhe a dingin theikung hawisak maw, hawisak lo? Tuni dong ciang na damna khong pen maw, tuni dong ciang sum khong na thalawh theihna pen maw, a zu dawndawn dingah Topa in hong hawi hi lo na hi ve. Na nute nuntakna, na pate nuntakna, inn lamate nuntakna Topa in hong hawi na hi. Halleluiah. Sum thalawh na duh teng lei, na uh tengte, zu sai, za sai, kizuakna sai a pai dingah Topa in nang hong hawi hi lo ahi ve. Zekhe in Jesu a muh nadingin theikung a kihawi mah bangin, tu dong ciang na nuntakna pen na nu nuntakna, na pa nuntakna Topa in hong hawi hi ci telin. Halleluiah. Tuni kingaihsun ding hi teh, hih ciang ka tunna, malhen tampi kawmkal ah tu dong ciang ka damna, ka suahtakna, ka hoih ka pil ka siamna hang hi kei. Topa in kei tungtawnin na sem nuam hi. Ka innkuanpihte a ding Topa in kei hong hawi hi. Ka zi ka ta ka pasalte a ding Topa in kei hong hawi hi ci ngiat ding. Halleluiah. Theikung tua bel Emmanuel ah crusade bawl ka pai lai-in ah a zan tawpna hong gen kiau ngin khat tua hong hawmsawn kik pak leng. Zekhe le Jesu a kimuhna theikung pen maw, tu dong ciang Jerusalem pai leng po lai hi ci zen ahi ve. Kum 2000 val ta tua theikung om lai. Theikung tampi tak a om hang, kuaman theikung dangte tangthu kan loin Jesu tawh a kimusak theikung bek min et a nei ahi ve. Nang hangin mite in Jesu hong muh nak a, nang hangin mite in phattuamna a ngah nak a le maw, na tangthu pen si ngei nawn lo ding ahi ve. Nung in ah la ka sakpih numei khat i a nu le a pate inn ah hong pai in ah buhman huan khat hong puak ahi ve. A no koi lai pan ci, ko tua lai pan, no bang buhman hong puak? Siapa, ka tanu na inn ah lakhum a na sap, ka lung uh dam lua, ko ngaihsun ngam lo ci maw? ka laisai. Khatvei la ka khumpih buh man huan khat huan nih bang hong puak. Tua bekbek zong ka nuntakna man neisa ka hi ve. Tua ahih man tu tungin ah ka maingap khat kiangah hehpihna tawh studio a ding mic hong leisak in. Kei zat ding hileh ken zang man keng, la zong sa zo nawn keng. I mi lasak ukte, kuama theih lohte a kitheih zawk deuhdeuh nadingin lakhumna ka neih hi, hong leisak in ci-a, a na ngelh liang ka hi ve. I nuntakna maw guai, teci sau pan deuh leng na na telsiam un la. Pa Khaipi a kici in ah, lampi pan hong bang sin aw sia CK Khai ci, bang phei. Sia, ka piaknop inn mun pen khat bek hi in ah, kong piaknop sia no thum pah. Yangon Sia Sangpi zong pia nuam. Tedim a Sia Khai Sun a dam lai ciang a maw. Sia Sangpi pia nuam Yangon ah, Tedim a Sia Khai Sun pia nuam, nang zong pia nuam. A hiang ka inn mun pen khat bek. Ka lawmnu tawh kua i pia zaw tam, kua pen i pia zaw tam ci-in ka ngaihsunsun un, a tawpna ah bang le bang hileh Topa zat mahmah tampi takte sung mah panin CK Khai khangno taka Topan a zatna tua Khai ci deih hangin ama tung pia mai ni ci-in ka nupa'n ka kithumin uh in, siapa inn mun khat hong pia nung ci-a lai hong bawl mawk ahi ve. I mang i lopi hi teh. Kawlzang ah inn mun a za lo mahmah hi ven. Inn mun le sung kipia cih pen i tanau i pi pu mihaute in hong piak nai lopi e. Midang khat inn mun hong piak cih pen lai hong gelh mawk. Itna tawh sia CK Khai, Pasian nasem Khai ci tuk nan ka pia uh hi. Le man hong thu, aman sia aw, nong san taktak le nang zong nong san na le man hong thu ve. Le man ka thu taktak ka khitui hong tak duai kei ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua pen sa choh mattan tungah nih vei ka letmat thu nading ahi ve. A masa letmat pen bang hiam cih leh ka leiba uh tam lua mahmah ahih manin na inn uh leiba man tangin hong kilaksak ding hi ci-in letmat khat vei ka nu ta vua thu ngei. Tua ciang sa choh tungah letmat thu pen ken ka ut loh penpen ahi ve. A hiang inn mun lai-ah lai sa choh ka choh ni-in, letmat ka thu ni-in, inn mun let sungah kong pia uh hi. Zial bekbek sa khau tawh hena hong pia. Ciah to. Mawtaw maibuk ah um zo lo ve, i lungdam lua hi ven. A khau phelkhia. Ka sim phatphat, ka sim phatphat le a taktak hi mawk. Tangval takpi pen khitui luang kei. Tua ka khitui a luan laitakin ka lungsim sung bang phawk ka hiam cih leh, ken ka pawlpi ah meigong a cimawh zaw deuh, tanu tapa kician a nei lo, sumkhak ding a nei lo, a hamsa mahmah meigong thum le li pen ken khasim a pen a innsam uh piaksak den ka hi ve. Tua ka piaksak den pen kum 4 khong pha pan inn mun khat ka ngah takteh nuai Topa, meigongte a ding ka inn piak pen tun kum 4 pha pan nang a zalom a nong pia mawk a. Halleluiah. Ka san thupha ka sim takteh ka sepkhiatnate ken hawmthawh san kei e. Tuni-in kei maw, ka sih khit tak cianga mi in ah ka innsung teng na vel dingin ah nuai CK Khai i bizu sungah tengtu zalom om ei, a kici ding khong kei ut lo ka hi ve. Ka sih khong tak ciangah ka luang gei khongah meigong khat khong na kapkap dingin ah, Topa aw, na nasempa la lecin ka innsam kuan hong piaksak nawn ding a ci khong mi na kapkap ding kei ut zaw ka hi ve. Tua ahih manin nungkum sawn in ah kei inn ding lam sawm ka hi ve. Tua inn ka lam pen ka ute ka piak hi in ah, kei a ding lam nai lo, kei a ding lam sawm. Ka lam sawm leh zan khat Topa nong hopih. Nang inn ding lam masa ding maw, kei inn ding lam masa ding hong ci ve. Topa, nang inn ding lam ding cih pen ci se leng kiphat nai lo in ah, tu laitak a Grace biakinn kikhopna pizza bang a gol pen zong pen Pasian thupha tawh Topa in hong piak love gift tungtawn mah a tengzang a kim bei a ka piak ahih tak cianga, Topa, ken nang biakinn lam khin hi lo maw? Topa, ken na biakinn leitang pia khin hi lo maw? Topa, na biakinn ding koi lai-ah pia lailai ding ka hiam ka cih leh, Topa in meigong thum le li hong lak mawk ahi ve. Tua ciang nei lo pipi a kuata lamin meigong innsap zo lote a ding mun giat ah Topa in inn hong lamsak ahi ve. Ute naute, leitung khawng ah maw, tawmno cik ei a nungta hi lo. Ei khawng pen khantawn a kithuah dingte hi lo. I kithuah sung, i kimuh sungin bang hang a kimudah ding, Bang kigen siasia mawk ding. Theikung bangin mi phattuam nadingin nungta ding khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Khut beng, beng, beng. Halleluiah. Halleluiah. Ka nu hong zi vua le, ka nu hong zi vua le. Theikung nuai tun ciangin khuadak to in ama kiangah, Zekhe aw, manlangin hong kumsuk in a ci hi. Theikung nuai tun Jesu tung maw tung lo? Ngaihsak, tung maw tung lo? Theikung nuai panin Zekhe omna mun panin ah tun Jesu dak to maw dak to lo? Dak to cin sang pai lai maw khawl ta? Pai lai maw khawl ta? Pai lai maw khawl? Hoih tak ngai. Theikung i cih pen failang a tam mahmahna mun ahi ve. Nai a nei ahi ve. A kung nuai a kuamah tawlnga ngei lo ahi ve. A zung pha in khawlna zing zong mun nuam hi lo. Bang hun a kikhawl, a min takte kikhawl pan ahi ve. Theikung i cih pen a teh, hamin a teh hong kia henla, i ngawng khawng tu leh a din hong sukha leh thak mahmah in theikung nuai kuamah tawlnga lo ahi ve. Ahi hang Jesu a tun takteh tua theikung nuai ah Jesu khawl. Bang hang hiam cih leh a thangahte a din i khut beng ding. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Jesu in mun nuam penna munah khawl sawm lo va, amah a lunggulhte omna munah a khawl Jesu hi e. Halleluiah! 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 Nang omna mun tektek ah khawl nuam Jesu hi ve aw. Nang omna mun tektek ah hong tawlnga nuam Jesu hi. Na innsapna tektek ah hong tawlnga nuam Jesu ahi ve. Ei hi leh bel mun minthangte vei pai nopna pen, ei hi leh bang mun nuam na ding tut nopna pen, Jesu in a tut nading pen koi lai mun nuam pen hiam cih hi lo. A lunggulh khat peuhpeuh a omna ka le a khawl Jesu ahi ve. Tua hi ciangah Malaysia Jesu hong khawlna hang pen nang hong it hi mawk a. Halleluiah. Ok. A tuamin gen to leng, Jesu in Zekhe hong kumsuk in. Na inn ah bangci kong tam ding hi. Tua leh Zekhe pen ulian hi in, mipil khat hi in, theitung tung kahto cih pen ama dingin vang om maw, vang om lo? Bang hang kahto? Tun tom mana kahto ahi ve. Ahi mah sia. Man kizaih dia kahto ahi na. Cimphaw kahto ahi na. Theikung tung khawngah sitai takin ah hong kahto ding ci bang om na? Om lo ahi. Bang hang kahto? A tun tom ahi ve. Bang lunggulh a kahto? Theipuam, theimin maw Jesu? Bang lunggulh a kahto? Jesu mu nuam a. Bang hang kahto? A tun tom. Tua leh amah pil maw pil lo? Mihau hi maw hi lo? Milian hi maw hi lo? Mihau milian pa bang hang a theikung tung kah veivei ahi a? A tun tom ahi ve. Tua zahta Jesu mu ding hanciam maw hanciam lo? Pil napi lian napi theikung tung kah heihai ahi ve. Bang hang? Jesu muh ding hanciam. Tua leh bang hangin Zekhe in hih zahta in Jesu muh ding hanciam ahi tam? Bang hangin hih zahta in Jesu mu nuam ngeungau ahi tam? I thei nuam hia? Thu thum hong gen ding hi. Tua kong gen thu thumte pen i Lai Siangtho sung lian ah om lo in ah, cianpe a kici. I Lai Siangtho zah lian ah manpha kisa, ahi hang Pasian kammal la lah zaza kisang lo. Apocrypha book a kici. Ahih kei leh Jews mite tangthu bu sungah Zekhe tangthu a kigenna khat om ahi ve. Hehpihna tawh Sia Kin in string khat hong tumsak hiauhiau in la maw. D. Ok, G hi tawh ci nei leh. Thu thum om ahi ve. Thu bangzah om? Khatna ngai vua leh. Bang hangin hih zahta in ah Zekhe in Jesu, bang hangin hih zahta in ah Zekhe in ah Jesu muh ding hanciam hiam cih leh, a masa penpen a ci, Zekhe in tapa khat nei hi ci. Tua tangthu bu sungah maw. Zekhe in tapa khat nei in ah, tua tapa a neih pen sang a pai tak ciangah a lawmte in ah, nang siahdongpa tapa, kumpite in 500 hong dongsak, na pa'n 1000 hong dong. Nang pa sumduhpa tapa nang na hi ve leh. Sumduhpa tapa, huaihampa tapa, ko ziahziah. Tua Zekhe i tapa pen i tun tak ciangah, pa aw, nang hih banga mi kiang sum vala na nget, kei sumduhpa tapa hong kici, nang bang pa kong neih, kei nang sia nawn lo ding ci-in a pa to zel hi ci. A pa ta vua a hauh mahmah hong kilem ngei lo ahih manin, pa ta hong kilemsak dingin hih Jesu in sem thei ding hi cih ngaihsun hi ci hi ve. A nihna ah, a nihna ah, bang hangin Zekhe in hih zahta in Jesu haivai lengin zong hiam ci-in ah, tangthu laibu sung bang nan ci kit lai hiam cih leh, amah Zekhe pen siahdong in ah a vak a a ciah tak ciangah Jericho lampi gei-a siahdong, sorry, tadawngsate a man sum a pia zel ahi ve. Bartime Jericho lampi gei Bartime in Jesu samin dam hi ven maw. Mi khat cia hi ve. Tua a siahdongna mun pana cia inah tadawngsate kiang a tun tak cianga Bartime mu nawn lo hi ci. A gei-ate kiang hih lai munah mittaw Bartime a cih leh a gei-ate inah tua mittaw Bartime pen maw nunga Jesu a kici hong pai lai. Aman saminah tua Jesu in samin damsakin tua kipan amah khutdawh ngena hong pai nawn lo hi cin gen hi ci. Tua hi cia Bartime mittawpa a damsak Jesu maw tua na gengen uh. Mu nuam mai nge. Bartime a dam lam a theih tak cianginah Jesu mu nuam hi zong ci hi ve. A thumna le tawpna ka thangah mahmah hi. Tuzan a kiamna ding hih thu lian hi hoih tak ngai. A thumna ah bang hiam cih leh Zekhe pen siahdong hi maw hi lo? Kumpite tawh na sem maw na sem lo? Tua Jericho hong nawk pen Jesu pen Jerusalem zuana a pai hinah amah Zekhe pen Roma kumpite tawh na a sem khawmkhawm tai tak cianga Jesu pen tua Jericho nawk a pai koi lai mun zuan? Jerusalem. Jerusalem tung henla hileh Jesu pen ci. Hoih tak ngai vo, za ngei lo ding. Tua Jesu pen Jerusalem tung henla hileh ci. Roma galkapten man dingin singlamteh tung thatlum dan hi ci hi ve. A tua pen Zekhe na na thei lo le laitak cianga hih Jesu pen Jericho khua kheng henla Jerusalem tung henla hileh hong kilehkik nawn lo ding, kithatlum ding cihte laih manin kei khua hong nawk lai-in ka kha suak kei ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, Jesu in Malaysia hong nawk den kei lo ding ahi ve. Tunin hong nawk laitakin na kha suah lo ding na tavuan hi e. Zekhe in hih Jesu pen Jerusalem tung leng kilehkik nawn lo ding ci, Roma ten thatlum ding ci nak tel lua hi ci ahi ve. Hong nawk tawp lai-in kei le ken kuanten tua Jesu ka muh loh phamawh. Mai kha takteh, mai kum takteh crusade bawl ding program nei kha mah nuteh, tua ni takteh nang om nawn lo thei lel na hi ve guai. Tunin nang adingin hun hoih pen hi. Tuzan in Topa sam ding. A sawt lo Jesu hong pai ding. Van le hell kikalah a kikhen ding hi ve guai. Piangthak le piangthak lo. US a leng masa na innkuanpihte kha in vanleng kuanah na kikhen uh takteh kuan nui na hi vua. I kingaih mahmah, i len nop mahmah hang a lengte i kikahsia bang hang kikhen ding hi ve hang. Malaysia kong pai a li veina pen ka khitui tampi tak hong tak mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh a li veina pen ka nuai-a ka nau Mangkok a lawmpa tawh Australia a leng ding ta. Tua lai khawng pen ei pen Australia khawng USA khawngah hong kisam ding sen kihi nai lo ahih tak cianga Malaysia kong pai kiaukiau khawng pen amah tawh kimu den ka hih tak cianga ka lungdam mahmah. Ahi hang kong pai li veina pen a maikal takteh amau a leng ding ta ahih manin ah ka kikhen ding uh taktakteh ka khitui hong luang mawk ahi ve. Tun Kawlgam ah maw, ka nu le ka pate tawh tua ka naunu a kikhen zawh pen kum 20 a val ta ahi ve. Ka pa in ah ka nau tawh kiho leh, Mangkok aw, nong sumkhak zong lungdam hang. Ahi hang ka dam lai-in khatvei hong ciah sawm in. Na nu na pa a dam lai-in, na sanggamte kim lai-in khatvei hong ciah sawm in. Ka nu in ah, Mangkok aw, nong sumkhakte zong lungdam hi hang. Ka khut tawh khatvei beek hong lawng nuam mahmah lai ing. Ka naunun pen kaikuang le ngasa neu kan pen duh mahmah hi ve. Ka nu in ah tapkual gei-a ngasa le kaikuang ka kan takteh ka nik mong len a, nu duh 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 nong cih mah bangin ka khut tawh ka kan kaikuang le ngasa neute khatvei beek sabuai tungah hong nekpih nuam lai ing. Video call tawh ka kihosak cil maw guai, a si hi lo napi a kimuh cil vua, video call pan a kimuh takteh ka nu ka pate a gen ding thei lo. Ka naunu i man video a muh pen maw, a khut tawh hi ci lawnin kap ta ngial lo ahi ve. Bang hang kikhen hi ve. I zawn man a kikhen. Tua pen Aussie le Kawlgam hi. Tuni in ah Jesu in pa kumpan a sang lote hell ah, a sangte van ah. Van le hell kikal a kikhen ni tak ciangin Tuuno laibu kihongin kisim ding a, a piangthakte min kilo ding kisim ding a, a piangthak lote min kisim het lo ding ahih manin, Ken ka la phuahna ah, tuuno laibu sung mi nong sap ciang, innkuan kimin i om dia. Aussie le Kawlgam a kikhen pakte zong hih zahtan ka khitui luang ahih leh, tunin na innkuanpihte van le hell kikalah na kikhenpih ding kua zam lai hiam? I omna mun panin ah kiyakna mai zong lemtuan lo ahih manin, dai takin ah dingto in ah kiyakna khat nei khawm ding hi hang. Hong dingto un. Na taklam khut Topa mai na lamto in. Na taklam khut Topa mai na lamto in. Na veilam khut na awm ah na nga hithiat inla, i thugennate na lungngai kik ding in. JK inn sungah Jesu a lut takte maw, nang siahdongpa ci nawn lo ahi. Sumduhpa ci lo ahi. Abraham khangmui na hi hi ci ahi aw. Tuni-in min nang meigong hong ci kha na, min tagah hong ci kha na, min nu le pa nei nawn lote hong ci kha na, pau thei lote hong ci kha hiam? Jesu in nang pen maw, Abraham khanggui hong ci nuam ahi. Halleluiah. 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 Tuni-in na innkuan mi, na sanggam laizomte nang bangin Pasian a it nai lo, nang bangin Topa a lunggulh nai lo bangzah pha hiam? Tuate ading khatvei thu ngen khawm ni. A sawt lo Jesu hong pai ding hi ven, tua ni tak ciangin hell le van kikalah kikhen ding bangzah om lai hiam? Tuate in Topa maipha zong ni. Zekhe in a pilna a letna teng nusia in theikung tung kahto in hanciam takin a zon mah bangin, tunin na khitui malte tawh, nawte tawh Topa na zong nuam hiam? Zekhe in maw, hih Jesu pen Jericho bang kilehkik nawn lo ding cih thei. Hih Jesu pen Jerusalem tung le hong kilehkik nawn lo ding cih tel ahih manin, Jericho khuasung hong nawk laitakin ka muh loh phamawh a cih mah bangin, Malaysia tuni crusade a kibawl laitakin, Pasian thu a kigen laitakin a ka kikhel loh phamawh cin na ki-ap nuam hiam? Halleluiah. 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 U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam? U le nau, nu le pa, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam? U le nau, nu le pa, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim. Na innkuan ading thu ngen in. Na innkuan ading thu ngen in. Na vei na sanggamte ading thu ngen in. Na u ading thu ngen in. Na nau ading thu ngen in. Na nu na pa ading thu ngen in aw. Halleluiah. Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam? U le nau, nu le pa, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung ka pa innkuan kimin i lei. Na kiapin thu na ngen lai, Topa nang hong ngak lai ahi maw? U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung ka pa innkuan kimin i lei. U le nau, nu le pa, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i tanu a mang kha hiam? I tapa a mang kha hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung ka ma innkuan kimin i len ding hiam? I awte khak in khatvei thuetna kikona nei khawm siahsiah ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa nang hong ngak lai hi. Topa nang hong ngak lai hi. Jesu nang hong ngak lai hi maw? Khangnote aw, Topa sam in. Jesu kiang kei kik in, Topa nang hong ngak lai hi. Oh, hai shala mala da ka te te he. Wow, wow, wow. Thungen, thungen, Topa sam lai. Na lungsim khempeuh Topa sam lai in. Na khitui maute na Topa kiang kiko lai. Topa nang kiang hong tam nuam hi. Nang kiang hong bak nuam hi. Wow, wow. La, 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 la. La, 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 la. La. Na mite hong khel in Topa. Na tate hong khel in Topa. Gulna sakte hong zatsak in Topa, hong phong in aw. Halleluiah. Amen. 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 Oh, paisan ken migitaw Pa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na pan bang mah kei hong khel kei. I khutte lamto san Topa, Topa. Topa, kong thumna hong ngai in aw. Kong thum hong ngai. Midangte kiang na pan bangin Zomite kiang hong bak lai Topa. Midangte kiang na pan bang mah kei hong khel kei. Topa, Topa. Topa, Topa. na tate nong hopih khin ta hi. JK bangin ah ka khantoh nadingun ka tun un pia kei mah hen, ka form un pia kei mah hen, ka mel un pia kei mah hen. Ka upna uh hong zang inla saupi hong tun ta in. JK nang muh ding hong hanciam mah bangin nang tawh kimuh ding a hanciam na tate hisak ta in. Amen. JK in sum lampi zui nawn lo hi. JK in sum lampi tawn nawn lo hi. Na totnak lampi ah hong dawn tuah mah bangin ka utna peuh a pai mang vak mang mangthang hi lo. Biakinn sung mah a tungtawn na tate hisak ta in. Topa, nak nuam mahmah ei, nak nuam mahmah ei, Topa Pasian. JK in hanciam takin theikung tawh kahto mah bangin nang tawh kimuh ding hanciam na tate hisak tawntung ta hen. Innkuan kim pianthakna, unau kim pianthakna hong tung ta hen. Jesu min tawh thuphate kipia in thu ngenin nong zawhpih zan khat hangin lungdam ko in na tokhom nai zuanin ah thu ngen ung Topa Pasian aw. Khut beng sia sin e guai, zing ciangin ah zingsang hun khat ken hong zang lai ding ka hih manin ah hun khat kimukhawm leuleu ni. I om laitak hong am vo cih hong gen nuam ing ei.